Hello. Hey, hey, hey. Ṃoktata kaṃṃoolol Irooj ilo jọteen in ḷọk rainin. Ewōr juon al kōmin jaḷā kake kautiej Irooj kōn eṃṃan kein. Amen. Eta in Junie, im etan in Judy, im etan in Mercy.